Бізде түскі ас енді болып жатыр. Құрбымды күттім. Ақ Маржан. Екеміз әңгіме айтып. Ас болсын. Екеміз әңгіме айтып шай ішіп отырмыз. Ақ Маржан екеміз анамды қарап жүрміз. Балаларға. Бақшама жерде кімге керек купальниктер бар екен. Жақсы бағамен мынау. 6 теңге. Күшті екен. Маған мынау вообще надо. Еще мынаның бағасы 4 мың теңге. H&M-де Человек-пауктың кепкалары бар екен. Бэтменнің кепкасы бар екен. Кімге керек, кім іздеп жүр. Мына жақта да купальниктер бар екен. Очки? Мындай бар екен, мындай бар екен, мындай. Мындай бар екен. Какие очки надо? Надо деген екен. Апитан екеміз. Көкесіне келе атырқ. Қайт балам. Хамза. Шаним, Хамза. Хамза. Ку-кук. Дастырын шық, не бұл? Ұрс, ұрс. Так, біз апитон екеміз шықтық. Менің ачкейім баяғда дайын болған, сол қолым тимей жүрген алып кетуге. Линзасын ауыстырып едім ғой. Соған кетіп бара жатырмыз. Ал Хамзаны көкесі алып кетті с ночевкой. Киімдерін бәрін жинап беріп жібердім. Ачкейім дайын. Сау болыңыз. Жүр қызым. Просто линзасын ауыстырдық. Киноға, предпоказдарға барамыз. Сол кезде мен осы ачкейімді тағып отырам. Көбі для стиля, болмаса солнечный очки деп ойлайды екен. Бұл антибликовый күнге шыққанда қараяды. На самом деле бұл для зрения очки. Садикке әкеп тастадым. Сөйтсем как раз папа мен мамам Хамзаны алып кепті. Ол как всегда еркелеп ұйықтап келді. Сонымен жүр шай жалғыз өзің істейсің біз неге. Шай іш деп барлығын шай ішуге кетіп бара жатырмын. Мен келмеген біраз өсіп кетіпті ғой. Баклажан. Перец өсіп тұр. Огурцы. Бәрі өсіп тұр уже. Помидорлар, қызарып тұр. Огурцы қайда ма? Огурцы, сразу помидор. Салат жасап жей береді. Перец. Классно. Ежи малина дейді. Ар жақта клубника бар. Үйге келіп, душқа түсіп, киініп, қалаға шықтың ұйықтармен. Күн страшны ыстық болып тұр бүгін. Суға түсетін білекен бүгін.